Эмекен улугар агам саста жон декадатын итинен улус кинигер пенсионный фонда управления такыр жаға жону компьютерной техниканы туғаныға үйретен. Салгы, беге, улустағы устар бөліқпет белемнәет материалыгар. Белинги сайдила хуякемигар, компьютеры билбет болу, гарахаттарда, ордук нэхленне кырджаға сөтті, билген келен анығы технологияларынан туғаныға бидден, түйен дабатта парақтара. Кырджағастар декадаларгар анан улус иінен үлелер пенсионный фонда тәрілтеді. Ағам састақ жаңа компьютер сөрін тұтылын. Оны дәңі интернет сетемін сөпке қайдақ туғанарға анан ұру оқиыдар. Мандық жағыл білеген бүтін Россия үрдінен үйрылда тұрар. Беге специалистер бүт бұға тұрдағында балағаны егір. Государственный уна муниципальный өңілері туғанарға анан үлелер әлбәқ функцияны бірдет олырыр. Майы документы тәрілтеті ағам састақ жан декададығыр анан босқа консультация берерге үлелер. Үлелевет пенсионердер кәлемнер тұқ бесплатный юридическая помощылықтарын хәп. Бәлерін қытта паспортдарын, онына тұқ тұрдавой книжкаларын еджекалықтарын нады, онына любой на любой вопрос юридической помощи лахтарын хэп. Белеген қанлық бағарар өңіні бардын интернет нүңе толырылыр. Антон ағам састақ жан компьютері туғанарға үйерінен пенсионный фонда анал сайттығар бәйлері керер кіқтан алларығар маннық өрәқтәхін өте өкімі болар. Қолыбыр пенсия латчылар сайт нүңе өп қартшы керер шөтін саяпкі түйерін ұйықтарын сөп. Артур Старостин, Сақат Элевидинета, Эмекен Улуға.